Salom, senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, seh paksana kita mulihi ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, ope denga sioge Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu kap kegeluhen si mereken persinget man kami, gelah perentahNdu banci lakoken kami, bagi si ilakoken Musa ras tim kerjana. Pasu-pasu kami kerina, gelah tetap nggeluh i bas peratenNdu. Reh kami bas Kristus, haleluya, amin. Ogenta e me Keluaren 17 ayat 10 seh 16, bagenda nina, Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana, e maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kaus ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua maka ateKu engkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Nina, "Angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan. I bas gerejanta lit piga-piga kelembagaan, bage pe kepengurusen. Banci jadi melala nge pengurus, melala nge panitia, tapi si erdahin alu maksimal dua ntah telu kalak ngenca seh keri periode. Ya. Banci bage terjadi. Adi lang kin ya, puji Tuhan. Jadi genduari si jadi penungkunen e me uga kin situhuna konsep erdahin i bas gerejanta, baik i bas runggun, kelembagaan, kepanitiaan. Uga kin je konsepna adi melala pengurus? Bias kin dua telu kalak ngenca erdahin? Atau harus kin erdahin karinana? Adi ndai si pepayo ogenta enda, bage pe kitab Keluaren, i je tangkas ituriken. I bas kegeluhen manusia, la terlepas ia i bas ndalanken perentah Tuhan. Bangsa Israel si ndube enggo ipulahina i Mesir nari, seh i bas Sinai, alokenna perentah Tuhan, e maka jenari ku lebe wari bangsa enda la banci pulah i bas perentah Tuhan. Sura-sura Dibata arus nggeluh terjadi i bas lagu langkah, i bas pendalanken, i bas pengkebet umatna. Bagem arusna si terjadi. Erkiteken manusia, bangsa pilihen Tuhan paksa si secara hakikat memang harus kin ndalanken perentah Tuhan, ya. Artina kerina ia harus muat bagin. Bagenda i bas ogenta enda ituriken. Josua memimpin pasukan ku lapangan. Ia me enda komandan lapangan. Maka dage, jenari Musa si ngerana ras Tuhan idampingi Harun bage pe Hur. Ndai ituriken uga peperangen berlangsung, sempat latih iakap Musa kedungenna. Harun bage pe Hur ikut natang tan Musa seh kerben wari, bage pe kemenangen iraih. Artina, uga pe manusia enda mbisana, hebatna, lit kelemahenna. Musa, ia megajar si Dibata erkuan, tapi i bas si ndai ia perlu topangen. Ya, kerjasama tim yang solid, gelah dahin e banci sukses. Enda perlu jadi catatan man banta. Genduari i bas gereja, i bas kelembagaan, kai kin nge situhuna kendala maka banci jadi pengurus e la maksimal kerina banci ndahiken dahinna? Deba nina, ya, perban la iakapna penting. Bagi ia, la pe dahiken bali nge, dahiken pe bali nge, la kena penting, lebe. Deba la lit waktuna. Deba bage kai rukur, dahiken pe kari, la lit duit. Melala pertimbangan-pertimbangan. Guna si e, kai si ban solusina? Ya, solusina bagi bas ogenta ndai. Tupung kita i bas ndahiken dahin Tuhan, perlu sipahami i ja kita ringan genduari. Adi kita ndahiken dahin gereja, maka harus sikondisiken, ya, geluhta bagi kegeluhen Musa jaman si adi. Harus sikondisiken, uga kin ndai Musa ngelai Tuhan. Adi kita i bas gereja sikondisiken kondisi doni, e labo jalan. E lalap mengkari terbentur ia. Pikirenta darat, dagingta bas gereja, e la banci. Bagi Musa si memang, ya, nggeluh i bas perentah Tuhan, bagelah min anak-anak Tuhan, adi kita ngelai i bas gereja, ndahiken dahin Tuhan, maka kondisinta pe bagi kondisi Musa, tupung ia ipake Dibata nehken perentahna. Adi lang, labo tuhu. Kai tujun enda? Ya. Gelah banci min gereja si ilai kita, e me banci jadi keluaran masa kini. Gereja keluaran masa kini si banci membebasken keterikatan, keterbelengguan kalak si deban i bas baban geluhna. Ya, terbelenggu i bas pikiren, i bas kejiwaan, i bas semangat, i bas spirit. Enda banci sipulahi adi kita mengkondisiken, maka tupung kita i bas gereja, kondisinta pe bagi Musa, la ngarapken duit, ya. La erkiteken si ban ku jenda waktu iba-iba. Tapi kin memang ia tutus kin ate. Minggu enda aku khotbah, aku liturgis, aku mimpin rapat, ras debanna. Memang kari sikap kin ia. Lau perban, sempat bage dahiken la enggo dung. La bage ia. Intina kal, dahin gereja pe sikap, dahinta sera doni pe la ka tading. Bage maka banci terjadi pembebasen. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan, tentu dengan tantangan i je. Tantangan e me uga gereja menciptaken sejarah. Ndai ma ituriken i jenda, reh nina Tuhan, perban ia enggo menang, suratken enda, gelah banci pagi jadi peringeten sejarah, ya. Genduari gereja itantang uga ia menciptaken sejarah, ya. Gereja banci menciptaken sejarah pelayanan, adi kin memang gereja enda alu, ya, meseksek njadiken dahin enda jadi skala prioritas. Yesus dalam sejarah, ya. Para nabi dalam sejarah, rasul dalam sejarah, bage pe pemberita Injil, murid-murid Paulus dalam sejarah. Adi ilakokenna e dahin skala prioritas i bas nehken peraten Tuhan. Tentu endam min ndai si perlu sikembangken, guna si e Apai pe kita enda ateta min, la kita absen i bas sejarah. I bas Luka 10 ayat 20 kai nina, "Ola meriah iakap erkiteken roh-roh e tunduk man bandu, tapi meriahlah ukurndu adi gelarndu tersurat i bas surga." Enda me situhuna jadi perayakenta. Guna si man banta perpulungen Tuhan. Konsep pendahin bas gerejanta labo hanya pengurus si erdahin, tapi pengurus, warga jemaat, kerina kita erdahin. Muat bagin. Maka iban pe pengurus ras panitia gelah lit si ngaturkenca. Tapi kerina kita. Gelah banci, ya. Gelah banci ndahiken dahinta alu maksimal. Adi enggo terjadi, la banci lang gereja sukses, terjadi me sejarah baru si banci membebasken keterbelengguan kalak si deban i bas kegeluhenna. Gereja sejarah hadir genduari. Gereja dalam sejarah masa lalu kini hadir guna menggiring kita, nampati kita, gelah apai pe kita enda nggejapken dilaku je la dung kari. Guna si semangat kebersamaan ndai, gotong royong ndai, enda enggo jadi dareh man banta, em spiritta, spirit si memang la ateku malem adi aku la ikut i bas bagin si nterem e. Lang adi sempat kin akapna meriah la pe ikut, enda enggo susah. Enda rutang min iakapna, rugi min iakapna, adi la ia ikut i bas beligan si nterem e. Ih, ula ku tading. Kai gia pendahin, ula ku tading. Adi enggo lah bage konsepta, mbiar aku tading, e la banci lang gereja nggeluh naring, gereja sukses naring, gereja pasti banci mengukir sejarah baru i bas negara enda, i bas kegeluhenta, i bas kutanta, i ja pe kita tading, i bas kantorta. Gereja itu, baik secara lembaga, secara perorangan, banci mengukir, melukiskan sejarah yang baru. Si la terbuaken ise pe, erkiteken Dibata si nuratkenca. Enda man banta perpulungen Tuhan, marilah ras kita kerina, ula sibiasaken, la pe ku je dung, dung. Tapi perlu siinget, adi bage bentukna, la nggeluh spiritna. Lit panitia Natal, 100 kalak panitia, telu nca erdahin, dung. Ih, enggo bana sikap Natal ndai pe, binggisen pe melala, pangan pe sikap ronca-ronca je kerinana. I bagasen. Tepuk tangan kerinana, oh, luar biasa panitia. Telu nca erdahin, lit nde 100 panitia, gelarna kurang ulina. Jem kita perlu ncidahken bahwa kebersamaan itulah hidup yang penuh sukacita. Kebersamaan e me situhuna geluhta, em spiritta. Ula kita berbangga, aku pe sekalak dung, dung. Tapi la kin bage jiwana, sabap i bas gereja kita ras-ras. Ras-ras ngejapken tantangen bage pe pasu-pasu. I bas perkadenta pe enda geluhta ras-ras. Sabap em roh spirit gereja, roh kebersamaan, adi la kenca bersama, enggo lemah. Maka marilah sibangkitken semangat gotong royong bas geluhta, segelah kai pe dahin e meriah siakap, kai pe diteremi, labo lit si metahat. Em rahasia gereja, kai pe labo lit si metahat adi teremi. Dibata je erdahin, malem ateta, terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu mpersingeti kami, gelah kami ngejapken spirit kebersamaan. Ula kami bangga Tuhan, adi sekalak pe kami dung ban kami dahin e, tapi ateNdu gelah kerina kami nggeluhken perentahNdu, sekalak pe ula tading, segelah kebersamaan kami erpalasken pengajuk Tuhan. Reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.